Meraba, dostlar! Hayırlı künler, arqadaşlar! Bugün siznen körüşkenimizge pek quvanamız. Ebet, dostlar, niayet, yayınımıznı kene biz alıp baramız. Efirde körüşmegen vaqtımızda biz sizni pek sağındıq. Men bilesem, bu duyğular qarşılıqlı, çünki seyircilerimiz de bizni pek sağındı. Öyle olsa, keliñiz meraqlı rubrikamıznı baqayıq. Мы играем в стрелялки, а еще в лего и, ну, в Майнкрафт. Прятки и в салки. Там человеку нужно завязывать платочком глаза и искать человеч, человека. Я люблю играть в военные. Мы с ними играем, мы берем деревяшки, и они похожи на оружие, и мы, мы стреляемся. Мы с друзьями, когда выходим на прогулку, всегда играем в прятки. Прятки и догонялки. Потому что а, они мои любимые а, игры. Dostlar, hatırlay olsañız, keçken yayınımızda Aliye ve Cenike qış aqta laf ettiler. Biz de bugün bu mevzunı devam etecek oldıq. Çünki qış da bitmey, fevral ayı endi başlandı ve qış aqta meraqlı faktlar bar. Eger biz olarnı aytmasaq, doğru olmaz. Keliñ, şimdi rubrikamıznı baqayıq ve soñ devam eterik. Meraba, dostlar! Bugün men sizge balıqlarnen tanış olmağa teklif etem. Demek, balıqlar aqqında birinci meraqlı fakt. Bu mahlüqlar arasında yerde yürgen ve atta terekke çıqqan soyları bar eken. Ondan da başqa balıqlarnıñ uçqan soyları da bar eken. Olar suv üstünden altı metrge köterile ve qanatlarını açıp uça ekenler. Ya siz iç tüşüngen ediñizmi, köpek balığı, yani akulanıñ balaçıqlarına ne aytalar? Ebet, olarğa küçelek dey ekenler. Qara deñizdeki balıqlar ise episi renksiz eken. Yani bizim suvlarda Nemo masalındaki kibi qırmızı, sarı ya da mavı balıqlarnı körmege imkânsız. Amma eñ meraqlısı şunda ki, dostlar, balıqlar da suvda çökmeleri mümkün eken. Suv mahlüqları aqta malümat çoq, lâkin keliñiz, biz yahşısı olarnı bugün baqayıq. Feride, sen qışta eñ çoq neni sevesiñ? Men qar yağğanını sevem, ya sen? Men de qarnı sevem, amma ondan da başqa qar denelerini begenem. Qar deneleri bu pek dülber ve olar içün meraqlı malümat bar. Feride, kel başta rubrikamıznı baqayıq, soñ malümatnı ayttırsıñ. Meraba, dostlar! Öz ustalığıñıznı sınap baqmağa azırsıñızmı? Çebereçikler rubrikası tamam siz içün. Menim adım Mariya. Biz başlaymız! Bugünki rubrikamıznı Bonaparte sahnesi ve Znanium ilmiy-eglence merkezinde çıqaramız. Şu sebepten olarğa çoq sağ oluñız deymiz. Er vaqıt olğanı kibi, bugün de bizge ustamız Viktoriya yardım etecek. Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Bugün bizge ne azırladıñız? Сегодня мы сделаем сладкий сюрприз. Это будет печенье, расписанное собственными руками. Для росписи нам понадобится глазурь. Для этого смешиваем один яичный белок с сахарной пудрой, добавляем чайную ложку лимонного сока и перемешиваем. Глазурь сбивать не нужно. Перекладываем глазурь в кондитерский мешок. Для получения разноцветной глазури добавляем пищевые красители. Все готово, приступаем к росписи. Для этого срезаем тонкий уголочек с кондитерского мешка. Украшение печенья начинается с оформления его краев. Тонкой линией обводим край, отступая 2-3 мм от края. Doğru yapammı? Да, все хорошо. Для того, чтобы сделать заливку печенья, рисуем горизонтальные линии, чередуя цвета. Menimki azır. А далее острой стороной шпажки или зубочистки проводим вертикальные линии примерно на расстоянии 1 сантиметр, чередуя направления вверх и вниз. Теперь распишем пряник в форме цветка. Красиво смотрится печенье в горошек. Выполним так несколько, чередуя цвета. Печенье оставляем на просушку, а тем временем подготовим коробку и сделаем наполнитель своими руками. Придаем воздушность нашей нарезанной бумаге и укладываем в коробку. Выкладываем наше печенье. Все мы любим ходить в гости и не с пустыми руками, а такая коробочка, сделанная своими руками, станет приятным сюрпризом. Çebereçikler rubrikamızdan ayırılmañız, ögümizde eñ meraqlısı. Körüşkence! Demek, qar daneleri aqta. Sen bilesiñ, eñ balaban qar danesi ne qadar oldı? Yoq, oqumağan edim. Eñ balaban qar danesi 38 santimetr eken. Ya sen qar daneleri adamlar kibi farqlı olğanını bile ediñmi? Men bu aqta oqudım, amma bilgen şeyimni rubrikamızdan soñ aytarım. Selâm aleyküm! Dostlar, meni qayda yürgenimi añladıñızmı? Doğru, bugün men icadiy zenaatnen tanışmağa teklif etem. Söz aktörlıq aqta kete. Sayğılı seyircilerimiz, canlı yayınımız devam ete ve şimdi soñaqtaki fırqa Menim içün bu zenaat tılsımlı ve bir sır saqlay. Aceba bu kerçekten de böyle ekenmi? Aktörlıq neni talap ete eken? Keliñiz, cevaplarını bizim ustamızdan alayıq. Aktörlıq zenaatı bu bek qadimiy zenaatlardan birisi. Endi tap antik vaqıtlarından, yani eki buçuq biñ, üç biñ yıl evel endi amfiteatrlar bar edi, aselet teatrler, teatr sanatı içün eserler yazıla edi, yani dramaturgiya deyler oña, pyesalar. Üç eñ esas neler, janrlar, bu komediya, drama ve tragediya, yani facia. Sen hastasıñ ya da keyfiñ yahşı degildir, amma ep bir mecbursıñ sanağa çıqıp çalışmağa. Bu, ebet, tecribenen, yıllar devamında, bu faaliyetniñ devamında bu şeyler kelip çıqa. Zemaneviy teatrımız, bu, birinciden, halqqa hızmet ete. Biz milliy teatr, mına, qırımtatar milliy teatrımız. Biz, ebet, qırımtatar seyircileri içün birinciden çalışamız, tilimizni qorçalamaq içün. Biz mından sahnadan özümizniñ urf-adetlerimizni kösteremiz. Özümizniñ milliy urbalarımıznı nas evelde kiyine ediler, nete ediler, işte, onı kösteremiz. Ebet, tilni qorçalamaqtan başqa şivelerimiz, qırımtatar tiliniñ şivelerini qorçalaymız. Bu, bütün teatro sanatınıñ, nasıl aytayım, vazifeleri. Ebet, vazifeleri pek çoq. Mına çoqusı adamlar bu, birinciden, eglence dep tüşüneler, sayalar. Amma eñ birinci vazifelerinden biri bu, adamnı terbiyelemek, Adamnı ögretmek. Er bir zenaatı sınağan kibi aktörlıqnı da ögrenmege istedik. Baq, bu sanki aqiqiy köbete. Mına, qoparamız, qoparamız, amma yapqan işlerimizge inanmaq kerekmiz. Mına, qoparıp aldım. Tilimni çaynayım. Nu, añladıñmı? Elbette, biz sanağa çıqqan soñ, mına bu temaşalar, bu, ebet, bir uydurmadır, bu, böyle bir yalandır. Amma bu yalan ne içün? Aqiqatnı añlamaq içün. Misal, mına güller, ya, güller, bu, tabiiy güller degil, bu canlı çiçekler degil, amma biz sanağa çıqqan soñ, seyircige köstermek içün, mına, Qoquy, ya? Sen de qoqlap baq. Kerçekten de, ya? Canlı dep kösteremiz. M-m-m, kerçekten de pek zevqlı ve meraqlı, dostlar. Amma aktörlıq zenaatı ayrı bir istidatını talap ete. Demek, şimdi, Feride, seniñ cevapını bekleyik. Alimler aytqanlarına baqıp, dünyada da bir-birine oşağan qar daneleri tapılmağan. Aferin saña, amma men daa pek meraqlı malümat aytmağa isteyim. Qar daneleri aqtamı? E, qar daneleri 90 fayızğa avadan ibaret, amma bizim yayınımız meraqlı rubrikadan ibaret. Baqamız! Selâm aleyküm, efirde Haberçikler rubrikası. Studiyada men, Ayşe ve qardaşım Elmaz çalışamız. Aktual haberlerden başlaymız. Çetel universitetiniñ alimleri balalarnı çamurda oynamağa çağırdılar. Olarnıñ aytqanlarına köre, çamur oyunları pek faydalı eken. Alimler balalar ile de mikroblarnıñ toqunmaq kerek dep aytalar. Türkiyede ise arheologlar çamurdan yasağan oyuncaqlarını tapqanlar. Bu oyuncaqlar 2000 yıllıq eken, demek daa o zamanlarda çamur oyunları populâr eken. Zemaneviy alimlerimizniñ tevsiyeleri aktual ola. Amma dostlar, çamurda oynağan soñ elleriñizni yuvmağa unutmañız. Bugün bu haberlerin episi edi. Kelecek yayınlarımıznı qaçırmañız. Fizi, sen yuqarıda qar daneleri avadan ibaret dep ayttıñ. E, onıñ içün olar yerge pek yavaş tüşe ekenler. Men ise qar daneleri yırlağanını dep aytmağa isteyim. Kerçektenmi? Bu nasıl ola eken? Azçıq sabır et, Afize, birazdan aytırım. Vatanımız sebzeleri, çoq mühterem saipleri, Bulundıñız çıqışta, Tınçıñız bir daqiqa, Esilneşip böyle qararğa keldik, Er biriñiz zaruriy, yemeklerde lezetli, Er bir sebze qıymetli, insan içün kerekli, Er biriñiz faydalı, tış qıyafetten şaylı, İtibarlı cemiyet, sağ bar oluñız elbet, Almız fena siz, bir vaqıt unutmañız. Keliñiz, mabet olaq, elni elge uzataq ve epimiz beraber haytarma oynatıq. Feride, men endi qar danelerine yırlar uydurıp başladım. Yahşı iş yapasıñ, Afize, amma men bilesem, bizim yırlarımız olarğa kelişmez. Men bunı tahmin ettim, lâkin kene de meraqlı. Qar daneleriniñ yırları adam eşitmey, çünki bu pek eşitilmegen ses eken. Bu malümattan soñ meni bir sualim daa peyda oldı. Amma şimdi luğatçıqnı baqamız. Eglenmege tek balaçıqlar degil de, büyükler de pek seve. Amma aynı vaqıtta biz yañı bilgiler aqqında unutmamağa kerekmiz. Balaçıqlar, luğatçıq rubrikamıznı sağındıñızmı? Bugünki programmamızda böyle sözler yañğıradı. Deñiz mahlüqları, morskiye obitateli. Balıq, rıba. Köpek balığı, akula. Yunus balığı, delfin. Küçelek, şenok. Sağınmaq, soskuçitsa. Uçmaq, letat. Çökmek, tonut. Sınamaq, probovat. Sır, sekret. İşte böyle, balaçıqlar, resimlerni baqtıq, sözlerni eşittik, endi ne qaldı? Elbette, olarnı ezberlemektir. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz! Afize, sen qardanelerniñ yırları adam eşitmese onı nasıl bildiler, onı dep soracaq olasıñ? E, tamam öyle. Qardaneleri suvğa tüşse, onıñ yırları eşitile eken. Ne yazıq, biz bunı işitip olamaymız. Amma bunı balıqlar eşite ve bu yırları olarnı açuvlandıra eken. Pek meraqlı malümat, amma bizim efirdeki işimiz soñuna keldi. E, ne yazıq, dostlar, biz sizlernen sağlıqlaşmağa mecburmız. Körüşkence!